Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel JSB Jejak Si Bewok. Kali ini kita akan vlog horor ya guys. Vlog horor di Bukit Sulap. Yang konon katanya sini sering tadi suara-suara yang sering mengganggu aktivitas warga di sini ya guys. Ini sudah mulai menampakkan ekstrim ya guys. Lampu-lampunya sudah mulai agak redup. Kita akan vlog di sini ya guys. Kita akan vlog. Kita akan telusuri jejak-jejak yang ada di sini. Oke. Di sini ada bangunan tua ya guys. Bangunan sudah lama tidak ditunggu. Assalamualaikum. Di sini tempatnya wisata Bukit Sulap yang ada di Lubuk Linggau. Di sini kita tidak bisa masuk karena sudah terkunci ya guys. Di sana ada dalamnya, ada itu. Kita telusuri terus ya guys. Telusuri tempat ini. Tempatnya lumayan guys, lumayan gitu. Wisata Bukit Sulap Lubuk Linggau. Sini ada juga kereta miring. Ada kereta miring juga sini. Kita akan lewat sini ya guys, lewat tangga. Kita akan ke sini ya guys. Sini tangga menuju kereta miring ya guys ya. Nah, di sini ada kereta miring. Kita akan sini. Nah, ini nampak keretanya guys. Ini keretanya. Inskiator Bukit Sulap ya guys. Di sini agak menegangkan, suasana agak mengerikan. Di sini juga sekitar jam 12 malam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, ini menuju ke atas. Ini menuju ke atas. Dilarang masuk selain penjaga. Ini kita sudah izin dengan penjaga ya guys. Karena kita sudah minta izin. Karena ya, kalau tidak minta izin kita tidak tahu. Ini guys, ini keretanya mantul. Nah, ini adalah kereta. Nah, itu kotanya guys ya. Nah, lihat nampak kota itu. Nah, ini kereta menuju puncak Bukit Sulap ya guys. Ini jalurnya sampai ke atas. Jalurnya sampai ke atas guys. Lihat, sampai ke atas jalurnya. Nah, di sini wisatanya cukup menarik di Lubuk Linggau yang harus kita kunjungi ya guys. Kalau pagi-pagi pelancong yang tiba di Lubuk Linggau, mampir saja di wilayah sini ya guys. Karena wilayah sini bagus. Ini agak ekstrim. Ada batang juga guys. Kita lihat. Assalamualaikum. Saya di sini tidak mengganggu. Saya sini ingin berinteraksi ke semua penghuni di sini. Saya tidak mengganggu. Nah guys, lihat guys. Ini lokasi pertama. Ada juga yang keduanya sana. Ini ibarat kan jalan pertama menuju puncak ya guys. Jalan pertama menuju puncak. Assalamualaikum. Saya tidak mengganggu di sini.
Tampakkanlah diri kalian. Saya ingin berinteraksi. Kita ke bawah guys. Kita ke bawah. Nah ini jalan ya guys, jalan rel ya. Jalan relnya di sini. Nah, lihat kan jalan rel. Ini tangga. Kalau kita kuat atau gimana ya, kita lewat aja ke tangga ini menuju ke atas. Kalau tidak kuat, kita terpaksa memakai eskalator ini ya guys, menuju puncak ya guys. Nah, menuju puncak sini. Ini puncaknya kurang lebih kalau anak tangganya 1000 anak tangga ya guys. 1000 anak tangga. Nah, PT enggak, kita jaga dan lindungi tumbuhan serta detektif ya guys. Nah, ini tangga ini 1000-an tangga menuju atas puncak Bukit Sulap. Ini saja saya sudah ngos-ngosan berjalan baru berapa tangga. Saya ngos-ngosan di sini. Assalamualaikum. Saya tidak mengganggu. Ini perkiraan saya jalur ini ada sekitar 1 kilo ada guys, dari bawah ke atas 1 kilo ada jalan ini. Apalagi kita menuruni tangga. Nah guys, itu kota Lubuk Linggau ya guys ya. Kota Lubuk Linggau. Assalamualaikum. Gua gimana ya? Gua ngos-ngosan berjalan di sini karena tangganya cukup menanjak. Ngos-ngosan sekali guys ya. Angin di sini sangat deras guys. Sangat deras anginnya. Sangat deras. Assalamualaikum. Saya ngos-ngosan. Assalamualaikum. Entah ini ujungnya sampai mana, nggak tahu. Kalau kita sudah lelah, kita akan turun karena tangganya tinggi, menanjak. Tinggi menanjak juga guys. Kalau kami tidak tahan, kami akan turun. Assalamualaikum. Hadir. Di sini saya tidak mengganggu. Saya ingin interaksi kepada kalian. Ini wow, luar biasa. Malam-malam sudah berkeringat saja saya guys. Sudah berkeringat saja malam-malam. Ini kemungkinan 1000 anak tangga ini guys. Karena tangganya di sini ada batang besar ya guys. Batang besar. Nampak guys, batang besar. Kita zoom dulu. Batang besar guys. Suasananya agak dingin guys. Dingin. Kita menuju lokasi kedua. Wow. Di sini batang apa ini nama ini? Nggak tahu saya batang apa. Baju saya sudah penuh dengan keringat guys. Penuh dengan keringat. Assalamualaikum. Turunnya mudah, tapi naiknya ke puncak napas kita ngos-ngosan. Nah, batang besar guys. Ini ada batang besar. Ada batang besar guys. Tinggi ya guys pemandangannya guys ya. Wow. Pemandangannya jadi ini seperempat bukitnya aja ya guys ya. Pemandangannya sudah begini.
apalagi kita menuju bukit puncaknya gimana ya bagi pemandangannya bagus. Mungkin ini puncak, setengah puncaknya aja pemandangannya begitu indah di malam hari. Bagi kita menuju puncaknya, tapi kita menuju puncaknya nggak tahu, sudah kaki ini sudah mulai berat karena naik tangga tadi.